sallallahu alayhi wasallam, laung nila, agi nila, "يا رسول الله، أي الناس أفضل؟ أي الناس أفضل? Who is the best among people?" Hisiyu in pinakamarayaw manusiya'? Hisiyu in pinakamarayaw ha pangatud sin Allahu Ta'ala manusiya'? Sabab, bang pakatuhun ta pa reality, pakasabunnalan, misan ta pa kamu asubuhun unu in kabayaan natu', amu in magparayaw-rayaw. Wayruun single manusiya' Muslim, asubuhun mu, di' kaw mabaya' sumud surga', magiyan di'. Asal in katan manusiya' mabaya' sumud surga' sin Allahu Ta'ala. Wayruun manusiya' bang mu asubuhun, mabaya' kaw marayaw aturun sin Allahu Ta'ala, wayruun sumambung di', in tantu kabayaan ta katan marayaw kita aturun sin Allahu Ta'ala. Pagka unu in purpose sin kabuhi' ta bang bukun magparayaw-rayaw ha pangatud sin Allahu Ta'ala. Bang kaw nagparayaw ha pagkahi mu manusiya' in yan, result, pagka mabaya' kaw magparayaw pa Allahu Ta'ala. Na sa' bang kaw magparayaw ha katan piyapanjari wala' mu dihilan harga' in biya' diin pagparayaw mu pa Allahu Ta'ala, you are in the wrong, laung sin bahasa, you are in the wrong road. Kamali in dan iyaagad mu. Sabab in maksud ta ini, amuna in magparayaw ha pangatud sin Allahu Ta'ala. Na in hadith ini, mamayta' katu' bang kita mabaya' afdal, marayaw ha pangatud sin Allahu Ta'ala, kitaun ta kunu' in sambung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha waktu naasubu in Rasulullah, "أي الناس أفضل?" Hisiyu in manusiya', unu in ginisan sin manusiya' marayaw? Ayyu. In ayyu ini istifham, mangasubu sin unu, bukun hisiyu. Pagka bang hisiyu, na makajari kita magiyan, in labi marayaw ha Allah Ta'ala alim. Bang in maksud sin pangasubu hisiyu, makajari kita magiyan subay doktor, subay hafiz, subay sa' أي الناس أفضل, unu in ginisan sin manusiya'. Unu in kaawnan sin manusiya' amu in marayaw ha pangatud sin Allahu Ta'ala. Simambung in Rasul ta sallallahu alayhi wasallam, laung niya, التقي النقي. Duwa descriptions, duwa sifat. In labi pinakamarayaw ginisan sin manusiya' ha pangatud sin Allah, amuna in at-taqiyyu, at-taqiyyu, amuna in tau taga pangatayan, taga kabuga' pa Allahu Ta'ala. Ubus in at-taqiyyu yadtu sifat, in at-taqiyyu yadtu mausuf, ubus in an-naqiyyu sifatun niya in taqiyyu. Bang ha manga nahu, bang mari kita pa bahasa ta, in taqiyyu, in kabuga' sin manusiya', sifat siya sin kalanu' sin pangatayan sin manusiya'. Maana niya, in kabuga' mu pa Allahu Ta'ala, tumanda' bang lumanu' in pangatayan mu. Sabab bang awn ha lawm sin pangatayan mu, bukun pa tantu limanu', wala' pa dimagbus, wala' pa nasampurna' in kabuga', in pagngānan taqwa. In pagngānan taqwa, wala' simampurna' bang di' siya labayan hikalanu'. Pagka kaingatan niyu, in maana sin tawhid, in maana sin pagtuhan, paglanu' yan sin pangatayan. Pagka mayta' kaw daakun kumahagad pa Tuhan hambuuk, sabab bat mu matali in katan pakaradjaan kiyakabutan sin hambuuk. Pagka in manusiya' mayta' kasakitan, mayta' magreklamu, bang awn jumatu kaniya mangi', sabab wala' pa simampurna' in tawhid. Pagka bang niya kiyahatihan, piyajatu ba yan kaymu utu' sabab awn kabayaan sin Allahu Ta'ala hibayta' kaymu. Pagka in Allahu Tabaraka wa Ta'ala, in katan ayat ini, pagka in ayat awn shar'iyya, awn kawniyya, awn laung nila legal science, iban awn environmental science. In ayat kawniyya, amu ini in mahunit kahatihan sin manusiya'. In ayat shar'iyya, bang kaw makadungug Qur'an, bang kaw makadungug hadith, manga sara', yan ayat shar'iyya. Sa' in ayat kawniyya, nakasampuk kaw ha batu. Nagdugu' in siki mu, in kapalu sin siki mu yaun, hambuuk na yan ayat dakula'. Ni'mat yan sin Allahu Ta'ala kaymu. Nakasampuk kaw ha batu, nakaiyan kaw, subhanallah, masha Allah, kaingatan mu unu in dayaw niya yadtu. In nasabbut mu, masha Allah, misan pa in dugu' mu yan asabun katan, di' makatu ha harga' sin nasabbut mu yadtu. Ubus, magiyan kaw, malas kaw, pagka nakaligad kaw, bukun, ni'mat dayn ha Allahu Ta'ala. Amu yan guna sin tawhid. Bang in manusiya' awn didtu kabuga' niya pa Allahu Ta'ala, awn didtu distinguish amu in pangila niya pa Tuhan niya Allah, lumanu' yan in pangatayan niya. Pagka in maksud ta ini magpalanu' sin pangatayan. Na in paglanu' sin pangatayan, laung pa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, التقي النقي, ubus dihilan niya pa sipat in naqiyu upat. Amuna laung niya, الذي لا إثم فيه, amuna in pangatayan malanu' wayruun dusa ha lawm niya, ولا بغي, wayruun kajabuhan, wayruun kabulaugan ha lawm sin atay niya, ولا غل, iban wayruun hati niya mangi' ha lawm sin pangatayan niya, ولا حسد, iban wayruun jangki ha lawm sin pangatayan niya. Pagkaingatan niyu, mayta' in jangki nakalummi' sin atay, nakaapektu ha pagtuhan. Sawpama, nakakita' kaw tau, nagdara sin flat screen TV niya, bakas ha KCC nami. Ampa in tau way usaha, nakita' mu, bang di' matutug in pangatayan mu ha pagtuhan sin pa Allah Tabaraka wa Ta'ala, tantu matali mu. Mayta' yaun siya nakabi? Mari nagtakaw yaun. Mari nagriba yaun. Mataud guni-guni sin atay. Pagka di' mu matayma', mayta' siya nakabi, ikaw wala'. Na bang kaw yadtu, awn na didtu asal panghati mu in rijiki' sin tau kaniya-kaniya, iban waktu niya, di' kaw makayan bihadtu. Ini nakabi siya. Adakala in kaku' ha susungun, pabiya' laggu' plywood na. Amu yan in subay taliun sin manusiya'. Hangkan na, in taqiyu ini, in taqwa ini, maluag sa ini bang ta bissarahun. Amu in paglawag mu sin Tuhan, kabuga' mu kaniya, amu yan in lumanu' sin atay mu. Na bang kita manga kumawa' practical, simple, sawpamahan, biya' sin ayat, kita ba in sambahayang, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. In sambahayang, إن الصلاة, in sambahayang marayaw, in sambahayang tiyayma' sin Allahu Ta'ala, in sambahayang sampurna', amu in nakalang ha tau nagsasambahayang dayn ha katan hinang malummi' iban mangi'. Pagka amu yadtu in resulta, in sambahayang mag-result siya ha kabunnal, ha kadayaw sin pagkamanusiya' sin hambuuk tau. Ayaw kita makasubu, unu tuwan in hukuman tau nagsambahayang sa' nanglimut, tau nagsambahayang sa' nanakaw. Common sense. Ha waktu siya wala' siya nalang sin ibadat niya, dayn ha katan hinang unu-unu lummi', maana niya, wala' pa nadawhat niya in sampurna' sin pagkamanusiya'. Wala' niya naagad in at-taqiyyun naqiyyu. Wala' in pagkamabuga' niya pa Allahu Ta'ala, in kabuga' niya pa Allahu Ta'ala, wala' niya nahinang ha paglanu' sin pangatayan niya. Na in kalagihan natu' ini manga ummat muslimin, in katan ini paglanu' ta sin pangatayan. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن لكل شيء زكاة. Katan parkala' awn yan paglalanu' kaniya. Zakat. In maana sin zakat ini, pagsuchi. Rectification, paglanu'. فزكاة المال إنفاقه وزكاة الجسد إجاعته. In paglanu' sin alta', subay mu gastuhun in kaibanan ha hak niya, ha kapatut niya. In kapatut, in pagsuchi isab sin baran, subay mu siya pahapdiun. Na, in pagsuchi sin pangatayan, amuna in internalization sin katan ibadat. Na in pagpuasa, bang ta kitaun in ayat sin Tuhan ta Rabbul Alamin, laung niya, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Kalu-kalu in kaniyu, in dayn kaniyu makabak sin paghalli' niya dayn ha katan hinang mangi'. Amu yadtu in maksud. Amu yadtu in maksud. Pagka in hinang ibadat taga maksud. Biya' kaw magtanum. Kaingatan niyu in tau mag-uma, amu in maghinang ha manga lupa'. Biya' diin manga sacrifice nila duun. Magtanum goma, magtanum lahing, magtanum sayul, katan. Adlaw dum. In luug nila yadtu, luug yadtu. Sa' bang di' nila ma-harvest in tiyanum nila, sayang in luug nila. In pulis, before pa yan siya pag-perform sin pagkapulis niya, awn yan practicum, awn yan training, awn intern niya, awn yan hati niya pag-anad-anad niya. Nakita' niyu kunu', bang in tau nagsayang sin kusug ha pagtanum, ha pag-invest, sa' di' siya maka-harvest sin result, sin bunga, useless in katan pakaradjaan. Na in katan ibadat ini, amu ini in harvest ta duun pagkamanusiya'. In harvest ta ha pag-ibadat ta, ha katan ibadat, ginisan sin ibadat, lanuan ta. Magbasa kaw Qur'an, lanuan mu in pangatayan mu, lanuan mu in dila' mu. Amu yan in manga hikmat. Laung sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, laung niya, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Daran ini pagkadungugan. In pangatayan malanu' ini, in pangatayan masannyang ini, amu ini in pangatayan sin manga sila nakauna. Amu ini in pangatayan sin manga ummat nakauna. Amu ini in diyalawhat ta. Amu in pagpasannang sin pangatayan. Laung sin ayat, di' laung niya makatabang ha manusiya' in alta', in anak, bang bukun da amu in kasannang sin pangatayan. Amu yadtu in kitaut sin Allahu Ta'ala. Awn nangasubu, unu tuwan, mayta' kaw magiyan in anak, di' makatabang ampa awn hadis na mayta', إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا إحدى من ثلاث, ubus nasabbut didtu ولد صالح يدعو له. Bang awn kaw anak marayaw, makatabang yan kaymu. Amu yadtu in manga bayta'. In alta' mu, giyastu mu ha ngan sin zakat, fitla, nagsadaka kaw, nagpatindug kaw masjid, timabang kaw madrasa. Laung nila, unu yadtu, di' yadtu makatabang. Di' ra. Basta wala' ra siya liyapisan sin pangatayan malanu', di' ra. Baytaan ta kamu. Mataud manusiya' magpaadji' sin anak, anak, adji' kaw, ha? Kita ba in anak hi kuwan? Nag-graduate na, biya' kuwan. Kataasan kita, kaliyuhan kita, adji' kaw, liyuhan ta sila. Awn manga biya' hadtu, in ha lawm sin pangatayan. Na mangi' yadtu, di' ta yadtu makajari dawhatun. Atawa tau kaw taga alta', mabaya' kaw gumastu. Bat hadja kaingatan sin kaibanan biya' ini kaw masayu kaw katan. Igun mu yadtu ha lawm sin pangatayan mu. Pagka misan unu-unu hinang ibadat, bang bukun ha result siya, bukun siya amu in jatu sin kalanu' sin pangatayan sin manusiya', in yadtu katan, masi yadtu hukumun ha adlaw mahuli. Di' ta pa isab yadtu mabichara di' matayma' sin Allahu Ta'ala. Pagka mataud yadtu didtu parkala' pa kitaun. Sa' hukumun yadtu sin Allahu Ta'ala. Hangkan na in kalagihan tuud, ha katan kakahinang subay kita ikhlas. Subay in maksud ta hambuuk da in Allahu Ta'ala. Na in pangatayan malanu' ini, di' kita magpalugay, awn hadja kabayaan ku bicharahun. Kabtangan sibig-sibig, kabtangan hawpu'-hawpu'. Hambuuk waktu awn piyagngānan hi Abul Qasim Al-Hakim. Hi Abul Qasim Al-Hakim, in Hakim yadtu bukun niya apelyidu, in ngan niya Abul Qasim, pagka awn anak niya ngiyanan Qasim. Ubus siyugpatan sin manga murid niya in ngan niya Al-Hakim sabab sin kawais niya. Halul akkal siya. Awn manga magbayta', di' ba laung niya kalagihan in akkal in wisdom? Subay laung niya ilmu'. Unu ta in pagbiddaan sin ilmu' iban sin wisdom? Kaingatan niyu, bang kita magbidda', bang pagbiddaun ta magbidda', sa' bang kitaun ta in ha lawman niya hambuuk da yan. Pagka in wisdom ini hambuuk siya pagbaranan sin ilmu'. Pagka in ilmu' ini taga baran. Sa' di' ta yadtu masalassay bihaun. Hambuuk ha lawman sin, hambuuk yan ha lawman element sin knowledge amuna in wisdom. Pagka bang in ilmu', laung sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, parman niya, وما أوتيتم من العلم, in katan sasuku' memorize-un. In katan sasuku' hati niya masulat, yan yan ilmu'. Na laung sin Allahu Ta'ala, dihilan ta kamu ilmu', tiyu'-tiyu' da. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Wala' aku nagdihil kaniyu ingat hangkatiyu da yan. Amu in piyagbahagian sin tau dunya. Sa' awn ayat niya, ha dugaing ayat, ha dugaing part sin Qur'an laung niya, ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Hisiyu in manusiya' kiyarihilan wisdom. In wisdom ini, awn ba wisdom ha lawm sin pangatayan niya, iban pikilan niya, amu yan in manusiya' kiyarihilan ni'mat mataud. Na kita' ba hi Luqmanul Hakim, hi Luqmanul Hakim, hambuuk siya tau wise, biyutang sin Allahu Ta'ala in ngan niya hambuuk sura sin Qur'an, bukun sabab nabi siya, pagka wayruun riwayat bat hi Luqman nabi. Bukun siya scientist, bukun siya philosophers, bukun siya historian, sa' in siya wise. Maana niya, bang kaw tau taga ka-wise, taga wisdom, awn yan duun, mataud duun blessings, mataud ni'mat kiyarihil kaymu sin Allahu Ta'ala. Na. Awn piyagngānan alim ha jaman sin nakauna hi Abul Qasim Al-Hakim. سئل عن القلب السليم. Iyasubu siya. Laung sin manga murid niya, يا أبا القاسم، ما هو القلب السليم؟ O kaw laung niya nakura' namu', guru namu', unu in pagtawagun qalbus salim, amuna in qalbun salim, amu in pangatayan malanung. Na in pamung sin Abul Qasim, bat kita di' malumugay, laung niya, له ثلاث علامات. Bang kaw mabaya' kakitaan mu in pangatayan masannang, kitaa hadja in tu alamat ini. Bang in tu alamat ini yaun na najukup ha hambuuk manusiya', makajari na kaw humukum, yaun masannang in pangatayan niya. Na sa' bang di' majukup in tu parkala' ini didtu, struggle pa, juhud, subay pa lugtuan sin manusiya' ini. In yadtu. In tu parkala' ini, kalagihan ta. Amu yan in evidence. Amu yan in bayan sin kasannang sin pangatayan ta. Sadja kamu? I-present aku in tu parkala' ini. Kitaun ta kunu' bang ta kagausan, pagka mismu in baran ku, di' pa aku magiyan kagausan ku ini. Sa' hangkan ku ini hibayta' kaniyu, bat kitaniyu magsama-sama maganad. Bukun ku ini hibayta' bat yadtu na didtu kaku'. Laung sin Abul Qasim, pangilahan mu sin tau masannang in atay, hikaisa, ألا يؤذي أحدا. Bang di' na kaw makagaus magdihil pasakit ha pagkahi mu manusiya'. Bang di' na kaw makajalu' dumihil pasakit ha unu-unu piyapanjari, masannang in atay mu. Hambuuk pa yadtu. Na in pagdihil pasakit, tu in labayan niya. Hikaisa simud, hikaduwa anggawta', baran, kakahinang, hikatu pikilan, guni-guni. Asubuha kunu' in baran mu bang awn hambuuk adlaw di' kaw makabichara mangi' ha taymanghud. Asubuha kunu' in baran mu bang wala' kaw bakas nakahinang amu in insult atawa kan attack atawa kan against sin ha interest sin taymanghud mu, sin pagkahi mu manusiya'. Asubuha kunu' in baran mu bang wala' da kaw bakas nakatali' mangi' ha pagkahi mu manusiya'. Na bang pagkita' mu wala' pa kaw nalapas didtu, ayaw kaw magiyan bat masannang in atay mu. Ayaw kaw magiyan bat malanu' na in atay mu. Sabab in bichara, subay in bichara ta ini ipatun marayaw. Pagka hambuuk ini, biya' na sin manga daran lain pagbichara, biya' na sin manga limud, biya' na sin manga gasud, biya' na sin manga tumbi, katan. Ipatun mu yadtu. Ipatun mu in di' kaw makabichara mangi' atawa kan masakit ha pagkahi mu manusiya'. Laung sin hambuuk, awn yadtu nangasubu, sa' bukun biya' ini. Bukun biya' ini. Masubu manga kuwan lang, private talk. Laung sin hambuuk bagay, laung niya, "Tuwan, biya' diin," laung niya, "awn," laung niya, "kabtangan hi Umar. قل الحق ولو كان مرا." Bichara kaw, laung niya, bunnal, misan pa masakit. Bang biya' tu laung niya, bang aku magnasihat masakit ha pangdungug sin manusiya', bukun na hati malanu' in atay ku. Di' laung ku. Idea ku ini. Open, free kitaniyu mag-interpret iban tumayma' kaniya. Kaingatan niyu in manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in bichara nila yan mag-atap iban sin pagkamanusiya' nila. Pagka in bukun tantu imam mu ha philosophy, bang kaw kumawa' sin kabtangan sin hambuuk tau, subay mu ingatun unu in personality niya. Pagka in kabtangan mag-reflect pa personality sin tau. Hangkan na mismu hi Ibnu Taymiyyah, awn da bakas kabtangan niya. Bang kaw laung niya mabaya' kahatihan mu unu in pagkatau sin tau yan, kitaa unu in bichara niya. Na hi Umar ibn al-Khattab hambuuk pagkatau niya maisug iban adil. Adil siya. In adil ini, wayruun bapiun niya. Bang siya makakita' tau nakahinang mangi', langgal sara', misan pa agun kaka' niya, misan pa agun ama' niya, misan pa agun nakura' ha lawm sin kawman, bicharahan niya ra. Bukun hadja tau malamma. Katan, amu yadtu in personality sin Umar hangkan siya nakabichara bihadtu. Na in kita kawaun ta in bichara yadtu, sa' di' ta kawaun in personality sin Umar. Mayta'? Bang kita nakakita' huminang sin kangian malamma dayn katu' insultuhun ta, sa' bang nakura', uy, silent kita. Ubus-usalun mu pagdali in bichara, wala' mu kiyawa' in personality sin namichara. Bang di' mu makawa' in pagkatau sin Umar, ayaw mu usalun in bichara yadtu bat laung mu, pasakitan ta kaw ha bichara, pagka mangi' in hinang mu, ayaw. Bang di' ra kaw makagaus ha katan manusiya'. Pagka awn didtu pagbicharahun adala sin pangatayan. Kaadilan sin atay mu. Mayta' in tau saukat na malamma dayn kaymu in kawasa, kagausan mu na bicharahan. Ubus bang tau mataas di' na kaw makagaus mamichara. Adi. Na in bichara, قل الحق ولو كان مرا, appropriate siya kan Umar ibn al-Khattab. Na sa' bang awn kaniyu duun, asal in pagkatau niya maisug, wayruun kabugaan niya, na kawaun mu in bichara. Kawaun mu in bichara. Pagka in kalanu' sin atay, tumagna', amu in bang di' kaw makadihil pasakit ha pagkahi mu manusiya'. Ha labayan sin bichara. Hikaduwa labayan sin pagdihil pasakit, amuna in kakahinang. Kakahinang. Na, physical injury, manuntuk, manampak, magluray, katan yadtu, biya' common. Sa' awn manga kangian ha kakahinang ta di' ta kasayuhan nakadihil kita kangian ha pagkahi ta manusiya'. Dihilan ta kamu example. In tubu sin lababo mu, limabay ha plasa sin kapitbahay mu. Naghuhugas kaw laung mu, marayaw tuud aku tau, wayruun kiyalimutan ku, wayruun bakas na binasa ku, wayruun bakas na lagut ku, wayruun bakas na sampak ku, sa' in tubig sin piyaghugasan mu, yadtu limalabay ha plasa sin iban mu. Bukun yadtu masakit? Awn tau di' magkaibat. Awn tau di' magreklamo. Sa' ha lawm sin atay niya, unu in panali' sin tau ini. Awn kalsada makiput-kiput, bukun kaymu. Right of way, nag-parking kaw. In katan maglabay, awn na hadja mag-aslag nahut, mag-asibi dakula' in sasakatan nila. Na bang biya' pagtuud-tuuran mu amin mag-parking simbul, awn waktu. Bukun malanu' in atay mu. Pagka wala' mu natali, bang ini aku mag-parking di, wayruun da mari lumabay kasimbulan. Pagka it's a matter of consciousness ba? Pagka in paglanu' sin atay, subay mu kitaun in katan hinang mu, bang bukun da ka ini makaapekto ha katan katalibut ku. Subay mu yadtu taliun. Da bang manga tau gimba pa, uy na, magpukut sapi, magpukut kambing, ha lupa' sin tau. Ubus kimakaun na in kambing niya, nakaun niya na in panggi' sin tanumun sin dugaing tau. In sapi, nakaun na in saing sin dugaing sin tau. Nagtiyaun man kaw, siyumbali' mu in sapi, laung mu in sapi ku yan halal. Unu ba halal in katan nakaun niya alta' sin tau? Ubus laung mu, masannyang in pangatayan mu. Kaingatan niyu, in kakahinang mangi' ha pagkasi bukun na hadja ha labay physical injury. Misan kaw di' maminasa, hinang mu sadja mataud. Katan manga bata'-bata' mag-rider-rider, manga magtaka-tambutsu mahibuk. Limabay kaw ha manga kabayan. Awn didtu manga tau nagsasayub-sayub sin anak niya. Bulan puasa. Bulan puasa. Pag-arangkada mu sin rider mu, pagga ikaw yadtu bahasa, magpakita, magkatan-katan na. Nakabati' in bata'-bata'. Nakakuan in bata'-bata'. Nakabati' man in ama' natutug. Na kaingatan niyu in magbungaw-bungaw. Awn ta ka term magbungaw-bungaw kaniyu. Nakabichara way bidda'. Kiyahulakan niya in asawa niya. Urang laung niya, patuga ku in bata'-bata', biya' masasaw nagpupuasa kita. Na way baya' isab, na-insultu in asawa, nakasambung ha bana. Tabang pa isab kaw magpatug, bukun na hadja kaw matug yan. Nakapagkalu in duwa tau, sabab sin ikaw nagmotor, wala' mu kiyasayuhan, awn na parkala' nakaapektado kaw ha tau. Ubus laung mu, masannyang in pangatayan mu? Di', bang di' mu tali-taliun in katan kudjit kuhibal mu, bukun alamat masannyang in pangatayan mu. Pagga awn yan waktu makahinang kaw, misan wayruun panghati mu, nakasakit kaw ha dugaing tau. Allah. Laung sin Abul Qasim, ألا يؤذي أحدا. Pangilahan mu, first grade, first level sin heart purification, subay kaw di' magdihil pasakit ha dugaing tau. Mataud yan manga example. Mataud. Magpakusug kaw manga radio, madisturbo in kapitbahay. Yan. Makalungmi sin pangatayan. Laung ta yadtu bat normal, bukun siya normal. Pagka hukumun tuud didtu in pangatayan. Mayta' mu wala' tiyali'. Damikkiyan, hikatu labayan, amuna in pagguni-guni. Amu in pagguni-guni. Di' kita manjari magguni-guni mangi' ha pagkahi ta manusiya'. Nangutang kaw ha tau taga sin kaingatan mu, wala' kaw piyabusan, laung niya mataud utang niya. Ubus minuwi' kaw nagguni-guni, kuriput tuud in tau yaun. Na bang yadtu simampay kaniya in guni-guni mu, masakit yadtu kaniya. Kaingatan niyu in paglanu' sin pagkamanusiya', bukun hadja dila', bukun hadja kakahinang, sambil pikilan, subay mu lanuan. Subay tuud lanuan. Igun ta in katan manga malicious thinking. In katan manga lummi' sin pamikil ta ha pagkahi ta manusiya'. Biya' na sin manga example ku kaina yadtu. Magguni-guni kaw ha tau, in tau yaun kuwan saun. Kita ba in awn manga bihadtu, manga kahalan. Alhamdulillah, amu yadtu in first level, bang kaw mabaya' magpasannyang sin atay. Bang kamu, kagausan? Paganaran. Paganaran. Pagka bang kamu magiyan di' kagausan, di' ku hikadtu in hikaruwa. Pagka bang kita di' ma-qualified ha number one, mas na kita di' ma-qualified ha number two yadtu. Awn nakasabbut kaina number one iban number two. Unu in hikaruwa? Pakadtuhun ta, successful kaw ha first degree. Di' na kaw mamichara masakit. In katan hinang mu, jagahan mu na, wayruun na masakit ha tau. In pikilan mu, lanuan mu na, di' na kaw magbutang didtu mangi' pikilan, panali' ha pagkahi mu. Example, assuming na nag-success kaw, naka-graduate kaw didtu, unu in hikaduwa, laung hi Abul Qasim. Hikaduwa laung niya pangilahan, وألا يتأذى من أحد. Subay isab kaw laung niya di' kay maingat kasakitan sin hinang sin iban. Hangkan na laung ku mas mahunit. Bang kaw nakadungug limutan kaw, unu, kasakitan kaw, siyempre, manusiya' kaw. Amu yadtu in struggle. Bang awn bichara sumampay kaymu mangi', subay mu siya revertun pa marayaw. Amu yadtu in mahunit. Subay mu siya baliktarun. Bang awn nakahinang kaymu, atawa wala' niya pagturan sa' masakit kaymu, subay mu yadtu pindahan in amu in feelings mu. Di' kaw kasakitan. Struggle mu yadtu. Hati niya pagpalanu' mu yadtu sin atay. Bang awn manga motor limabay mahibuk. Magtuy mu pikilun, nag-us-us yadtu. Awn emergency niya. Kalu-kalu in apu' niya ha lawm na jahannam, magbiubat na. Bang hadja kaw awn nidtu labayan, maulung kaw kaniya, imbes astulan kaw. Pagka kaingatan niyu in sabar, nakadungug na kamu kalimat sabar, daran na. In sabar ini, mataud ini, kuwan niya. In sabar mag-agad in tū. Sabar sin dila, sabar sin atay, iban sabar sin anggawta'. Di' yan kangānan sabar. Mayta' isab namung in Allahu Ta'ala, إن الله مع الصابرين. In Allahu Ta'ala sumarta' ha manga tau magsasabar. Sabab mayta', hisiyu in tau magsasabar? Amuna in tau nagsabar in tū. Pagka awn yan tau, magsabar in anggawta', sa' di' magsabar in simud. Laung niya, "Utu', ayaw na kita mamaus, magsabar kita, asal na in tau yan biyusung na sa." Ay na, Babu Hadji, way na san mahinang ta. Asal sabaran ta na sadja in manga manusiya' yan, biya' manga kiyugdan murka na yan sila. Tabiya' ha. Ubus, nag-iyan kaw, nagsabar kaw, pagka nag-iyan kaw ha Facebook, sabar. Nag-iyan kaw, nagsabar kaw, pagka nakabichara kaw. Subay yadtu pag-agad. Iban in kamaapan ha lawm sin atay, ha waktu kaw magsabar na, sabaran mu in katan, sambil in atay mu punasan mu. Na sa' awn yan tau magsabar na ha bichara, magsabar na ha kakahinang, sa' masi pa in atay niya, na, bang kakaw laung niya. Laung sin atay. Amu yan manga ummat al-Islam, bukun yadtu maksud maglangug kita, sumagawa' kaingatan niyu in manga parkala' bang di' pa salasayun madtu, bang manga dalil sin ugat di' siya sisirun, di' siya tuud pasurun, di' awn waktu kulang in panghati. Hangkan manga ummat al-Islam, amu yan in manga dihil katu' palatandaan, in kita ini manusiya' awn tuud struggle ta. Ayaw kita mag-iyan bat in kita yadtu sampurna' na in pag-agama ta, mataud. Sambil kita mapatay, di' ini mapuklas sabab in fitna, in katan pananda' sin Allahu Ta'ala asal sulayan niya tuud in pangatayan, pangatayan natu'. Sulayan kita, dihilan kita, bang kaw taga neighbor, amu in majangkit, ni'mat. Ayaw kaw mag-iyan timalas tuud aku ini. Naka-neighbor aku biya' manga marites biya' ini. Ayaw, sa' laung mu ni'mat, alhamdulillah, siyulayan mu tuud in pangatayan. The more pa aku maritesun sin tau ini, the more ku siya kalasahan. Awn bakas tau, didtu ha lungan namu', na in kaingatan niyu in tau tagna', bang manabu', uturun in ista, ubus laung niya ha apu' niya, "Apu', daha madtu pa bāy sin Babu Hadji mu in ista, bat awn tulaun niya." Atawa ikug, atawa bihan. Amu yadtu. Awn man simaplag fitna, naglimut hati, limutan hati kaw. Sipakun na in u. Atawa di' na siya magdihil. Mangi' hati in pangatud katu'. Di', bukun biya' hādtu in sabar. In sabar, bang nakahinang kaymu in tau mangi', subay mu doblehun in lasa mu kaniya. Bang bakas hangkautud da u in dihil mu, bang na kaw kiyalimutan niya, hambuuk na baran ista, pangadtu. Amu yadtu in kasabunnalan sin kalanug sin pagka-Muslim ta. التقي النقي. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sarayaw-rayaw manusiya', bang siya taga kabuga' pa Allah Ta'ala, ubus in kabuga' mausal niya ha paglisin sin pangatayan. وبالله التوفيق والهداية, magmaap man kamu, bang man paampunun sin Allahu Ta'ala in pardusahan natu', papagbarkatun in adlaw natu' ini. Kasannangan duun kaniyu katan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Dugaing waktu na. Alhamdulillah, yadtu na nabiyung in salingkat-lingkat nasihat patuntung kātu'niyu sin hambuuk guru natu'. Biya' isab laung ta, balikan ku, pangayuun mu isab ini magbalik in pangdungug iban sin pangatud niyu mari ka pa hambuuk lecture dumihil kātu'niyu bihaun. In siya ini graduate siya ha Al-Islami Azhar University, Cairo, Egypt. Hisiyu in nakatalus siya, atawa kan nakagraduate siya ha Kulliyatu Sharia, Azhar University, Cairo, Egypt. Way na dugaing dayn kan Al-Ustadz Abdul Basit Ladja Firma. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل للدين أركانا وأصولا، وللفقه فروعا وأصولا، وجعل توحيده ثابتا في قلوب المؤمنين، يؤتي أكله بإذن ربه في كل حين. وتبارك من أحكم بقرآنه للشريعة أصولها، وبين بسنة نبيه ثمارها وفروعها. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من أمر بلزوم جماعة المسلمين واعتزل الفرق ولو أن تعض بأصل شجرة، وجعل الكف عمن قال لا إله إلا الله من أصل الإيمان. ورضي الله تعالى عن أصل جند الإسلام، صحابة النبي الأدنان، وعن تابعيهم بإحسان. فحياكم الله جميعا أيها الإخوة الفضلاء وأيتها الأخوات الفاضلات، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل في علاه الذي جمعنا في هذا اليوم المبارك أن يجمعنا مع سيد الدعاة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في دار مقامه، والله ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sin sanglit kapamudji pa katunggal sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, sarta' salawat iban salam pa Nabi pilihan, amu in Nabi pamumukuhan addat, junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lapay na in katan ahli kaluarga niya, maabut pa katan lundang karabat kasahabatan niya. Muna-muna hitukbal sin aku in pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha katan sin ni'mat amu in biyus niya mari kātu'niyu. Kamaruwa niya hitukbal ku in pagsarang-sukul pa Amir sin Sabil al-Muhtadin, biya' na kan ba tuwan Guru Bata, maabut na pa katan ahli niya, bang man gandahan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karayawan, barkala-kalaan dayn di ha dunya dagpak pa adlaw mahuli. Akal na in junjungan natu' Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam in siya nagsabda, لا يشكر الله من لا يشكر الناس. Di' masampurna' in pagsukul sin kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahingga in kamu subay makapagsukul pa manga sila manusiya' amu in nangdihil karayawan kaniyu. Manga gaus bugbug ha pag-agama. In mawdu' atawa kan pangadjian sung hisarat ka sin kami mawn kaniyu. Amu in pagtawagun laung niya al-i'tisam. In hati sin al-i'tisam, magmaana siya pagsarahakan atawa kan pagtawakkal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. الاعتصام بالله سبيل النجاة. In pagsarahakan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sin paruntungan. In al-i'tisam nasabbut siya ha lawm Qur'an nakaruwa. Ha dugaing kahalan iban maksud. Parman sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Iban panggayungbung kamu ha lubid sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ayaw kamu magkulak-kanun.